E te iwi, koia te māngai tōrangapū mō Tāmaki Makaurau, ā, mō te wā tuatahi i tēnei tau 2026, ka hono mai te māreikura nei wahine rangatira o Rini Kaipara ki te taumata kōrero o Te Karere. Tuahine, o Rini, tēnā koe i te kuhutanga o tāua, o tātou ki te tou hou Pākehā, e mihi ana ki a koe. Tēnā tāua e te manahau, e te tungāne, otirā koutou e mātaki mai ana tika, kua eke tāua ki tua i te waru o Rehua, ana, kua eke ki te wā e hoki anō ai mātou ngā mema tōrangapū o te whare ki te mahi. Koira hoki tētahi kaupapa hei kōrero mā tāua, waihoki te rā o Waitangi a tērā wiki, engari hei tīmatanga mā tāua e te hoa, Ka tū he porotūihi āpōpō ki roto o Tāmaki, ko Toitū te Aroha te ingoa. He aha ō mōhiotanga ki tēnei porotūihi nei? Mō wai, ka haere rānei koe ki te tautoko? Ā, tēnā koe i tērā pātai, me tīmata pea, ā, hara i te whakatikatika. Hoi anō, kua e au ki te whakatika i a koe te manahau, engari ehara tēnei i te porotēhi. Mātua ko ia te karere matua, ehara tēnei i te kaupapa hei ātete, ā, hei whakahoki rānei ki ētahi atu kaupapa e mōhiotia ana ka tatū mai ki runga ki a au ki Tāmaki Makaurau āpōpō. Ehara tēnei i te hīkoi takitahi, he hīkoi kua karangahia Ā, kia hui katoa mai mātou ngā hapori kei konei, kei Tāmaki Makaurau whānui e noho ana, ā, i runga i te mōhio kua hia wā, ā, ētahi tāngata, ētahi māpu, ētahi momo whakaaro e rērere haere ana, he whakatumatuma te hua ka puta, ā, he aituā te mahi ka puta, he tūkino tangata, he patu tinana te mahi kua kitea i roto i taku hapori o Te Atatū, ā, tatū atu ki roto o Manurewa i whakaetengia, i whakatumangia a tētahi iwi kua roa e manaaki nui nei i a tāua te Māori ki roto i tēnei o ngā tāone arā ko te Sikh community tērā. A Paratīnia, kua roa e ātete ana i te kāwanatanga o konei kia taunakitia ō rātou iwi taketake ki reira, nō reira, kai te mōhio tāua nē Scotty, tēnei rohe inā te huhua o ngā iwi rerekē kei konei, ko te matua o te kaupapa nei ko te aroha. Kei runga tātou i ngā whenua Māori e noho nei nē, ahakotia ngā momo, ngā iwi kei konei, ngā, ngā whakapono, ngā hāhi, mutunga iho he whenua Māori mātāmua ko ngā tikanga Māori ki tēnei whenua, Kai tōna uho ko te manaakitanga. Manaakitia ngā hapori, nō reira, koirā te kaupapa. Ka pai. Nō reira, he aha ō tūmanako mō tēnei hīkoi i te aroha? Kia puta he aha? He aha ō tūmanako mō tēnei hīkoi toitū te aroha āpōpō? Ko te tūmanako matua, Scotty, kua kite, kua kite hoki ahau i te whakamahinga, tāua, i te whakamahinga o te ahurea Māori, nē, hei whakapiki pea i te tūranga o tētahi kia tirohia a ia hei, hei rangatira, ā, mō āna kaiwhaiwhai, engari mutunga iho tēnei mea te haka, nē, kaua rawa tāua e whakawhiti rārangi, whakawhiti pae kouka, kei te mōhio tātou, ā, ngā mea kua roa e whai ana i ngā tikanga tuku iho a ngā mātua tīpuna kia kaua e patu i te tangata i te mea i karanga mate tērā, nē? Nō reira, kei te hē te tuku o te pikitia mō tāua te Māori ki ngā, ā, ki ngā raorao huri noa i te ao me te pōhēhē nui tonu o te ao anei tāua te Māori he iwi kai tangata, he iwi, ā, tūkino, he iwi, ā, heahea, Ērā kino katoa kai te hē, nō reira, ko tāku e hiahia ana kia puta, ā, kia puta te whakaahua e tika ana mō tāua i te, tēnei tau, 2026, he iwi angitū te iwi Māori, he iwi ātaahua te iwi Māori, he iwi aroha te iwi Māori, ka mutu he iwi mōhio ki te manaaki i ngā manuhiri tūārangi kei konei, kei ō tāua whenua e noho ana. Ka pai e te tuahine, ātaahua wēnā kōrero. Wiki tuatahi tēnei ki te whare pāremata, i pēhea nei te hoki ki taua whare, i pēhea nei te hoki ki te Pāti Māori, he aha hoki ngā kaupapa kua kōkirihia, kua kōrerohia i tēnei wiki tuatahi? Tēnā koe. Ko te pono, anei au, ka kuhu atu ki te whare me te whakaaro, ā, kua, kua, me hoki pea ki te, ā, ki te hararei. Ā, kia wiki anō pea ki a au e hararei ana, engari kāore. Ā, e tino harikoa ana, ā, kua hoki ki te whare i te mea inā te nui o ngā mahi, nē, kāore anō kia riwha, kāore anō kia tutuki i a mātou o taku pāti. Ahau anō hoki, nē, he nui ngā kī taurangi nāku, ā, ki te iwi o konei i te wā o te pōti wawe, pōti ohotata rānei ki Tāmaki i te marama o Hepetema, ā, nō reira, kei te karamatamata o te rārangi, taku rārangi aronga matua mō ēnei toru marama, kātahi ko ngā kaupapa matua, ko Rātana, kua, kua, ā, kua tutuki tērā ko Waitangi, ā, e tū mai nei. I tua atu i ērā kaupapa matua, he kōti, he take ā-kōti e, e kainamu mai nei, tāria ngā, ngā putanga o ērā ketuketunga, whakatewhatewhanga a te kōti, ana, ka eke ki roto i te, ā, i te whare, he pire anō kai te haere mai. Ā, kua, kua kī taurangi a Luxon me tana, ā, kāwanatanga haumi, Kia rite mai tātou Aotearoa ko te taiao, ko te taiao kei te, kei te rārangi wepuwepu a te Minita taiao, a te Minita hiahia keri hinu, keri i te whenua a Shane Jones, nāna hoki te kī kia rite mai tātou. He tau nui kei te haere, hāunga te pōti matua Scotty, ko ngā pire nui kei runga tonu i te tēpu, nō reira koirā taku aronga matua me taku karere ki ngā mema pāremata katoa, Taihoa tātou e whakataetae mō te tūru. Kei a tātou tonu ngā tūru i te wā nei, arohia te tūru me ngā mahi nui kei runga i a tātou i tēnei wā, manaakitia tonutia a tātou hapori, ka eke tātou ki tua o tēnei tau. Kei whea kē mai. E mihi ana ki a koe e te tuahine. Mōhio koe ki te ao pāpāho, anei te rangatira e kōrero mai nei ki taku taringa, ā, kua pau te wā ki a kōrua ko Orini mō tēnei wā, nō reira, Ā, kāre kore, ā te wiki e tū mai nei ki roto o Waitangi, ka aruaru anō mātou i a koe, ā, kia puta i a koe o whakaaro e pā ana ki a Waitangi me ngā kaupapa e hāngai pū ana ki a Waitangi. Ā tērā wiki e te tuahine, ka whāia koe e mātou, engari mō tēnei wā, ngā manaakitanga me te aroha nui ki a koe. Tēnā koe. Tēnā koe.